timulandire Michael Manganya Usi. Tangori Michael Manganya Usi anthu kuombera manja anthu sanga wambiri koma chimene anthu ambiri amafunsa ndi chiti dzina loti Manganya ndi dzina lanu kapena ndilo chilopatsidwa? Ndinazipasa ndekha. Ndi chani Manganya ndi chani? Manganya ndi dzina la chidule. Okay. Kwathuko munthu amene amachita zopulupudza, amene sangasunge chinsinsi amachedwa kuti Manganya. Okay. Amafuna pamene pali chilungamo chioneke, simungampase kenakake kuti asaulule. Iyeyo ndi straightforward, phwanya ndi Manganya. Titayamba program ya Solo Sabata ino Patrick Mphaka amandipasa malo amene anali ngati ozunguza, ndiye anandiuza kuti zipase dzina, ndiye ndimaganiza kuti ndichita program yo masiku ochepa kuti ndikazipasa kuti andikhala Manganya ndikamaliza zichitapati pomwepo kena kuona kuti dzina liyalandika kamira basi pakana pano. Manganya. In fact pana anthu amadziwa kwambiri dzina la Manganya siyana ndi la Michael Usi. Koma mwati ndi dzina la chidule ndilalitali amati chani kuchilomweko ndi Manganyera. Manganyera ndiye ndimangoti Manganya, ndiye natsama lidulaso kwambiri kuti Manga ndiye alidulaso kwambiri. Kumudzi ndi kuti? Kumudzi kwathu ndi Kumulanje. Okay. Mudzi mwa Golden mfumu yayikulu Chikumbu. Bambo ndi mayi omwe komwe. Iyayi. Bambo wanga kwawo ndi Kumulanje mudzi umenewo wa Golden mfumu yayikulu Chikumbu. Mayi wanga anali Mndebere, kwawo ndi ku Zimbabwe. Kwawo ku Zimbabwe kunkayi. Traditional Authority Madliwa. Kubadwa kuti Michael wabadwa munabadwira kuti munakulira kuti? Ine ndinabadwira ku Bulawayo, ndinabadwa Mapasa. M'banja mwathu anyamata tinabadwa atatu, tinabadwa atatu. Okay. Bizwiki Pulwanga alipo, ndife tinabadwa Mapasa awiri. Clever malemu sopano anamwalira South Africa ndi ineyo Michael. Mwati panalika munthu ngati memwe Manganya so. Iyayi. Iyeyo salali Manganya koma kuti ndinene chingwama kuti anali munthu wa majoko kwambiri. Unena kuti kuonera nkhani even pa television. Nkhani za serious. Amata kupanga joko kuchokera kunguna nkhani. Amata kuti Michael tabwera. Munthu akwerenga nkhani even pa BBC paja. You could make a joke out of that. Zimene kuzona wewe. Koma mwaso kanamwalira ku South Africa kunchito. Anamwalira zaka zingati? Anakulafika? Wamwalira 5 years ago. Sikale kwambiri. Sikale kwambiri. Sukulu, sukulu primary, secondary ndi zina zotero mudachita kuti kumene mudakulira kuti chibwanachi nthawi yamati kumakumba magali mota amadoti kena kumaka makachera mbalame kamarani zimene munachitira kuti? Zimene ndachitira Kumulanje. Okay. School ndaphunzira Kumulanje primary school, standard 1 mpaka standard 8. Kuchoka pamene popo ndiye ndinapita Kumulanje secondary school. Okay. Form 1 kafika form 4. Okay. Ndiye nthawi imene jatimanena kuti choice chako ndi papoinsi yako sizinagwirizane. Sinapite ku university. Malume ake ndinapita ku Malamulo Medical College. Okay. Kumene ndakapanga training kutenga diploma in clinical medicine. Okay. Ndikamba kugwira ntchito ku St. Luke's Hospital. Kuchipatala. Ntchito yotani? Ine nali medical assistant. Komanso ndagwira ntchito ku theater. Kumapanga ma operation? Kuthandiza ma operation ni madokotala. Koma ineyo I was trained as a medical assistant. Komanso anesthesia. Ndiye ndili kumene kuchako ndinangolandira telefoni. Kuti amene amandiphunzitsa ku Malamulo anayatauza azungu aku Denmark kuti ngati ufuna kuyambisa program imene ufuna kuyambisayi mukampeze Michael Usi ndi amene angayithewe. Okay. Ndiye atandipeza Max Church American. Ndinakana kuti ine ndine wachipatala zimene zonse sindingazidziwe. Ndiye tikucheza kuti moyo wako umafuna chani, kuti umafuna ndiphunzire mpaka na
pamene pamathira maphunziropo ngati palipo ndana kuti okay ubwere ku ADRA tikulembe ntchito sinapange ma interviews anangondipasa ntchito ndiye maganizo anga anali kufuna kupanga sukulu chifukwa ndakula moyo wa umphawi kwambiri umphawi anthu akamakamba za umphawi imanena kuti sanga mwina sanga ndipose chifukwa chona kuti ifeyo mamawa timalawirira kumunda chomene koko ukasamba kusinje mavala makabudula awiri kumathupi nkumaoneka sapato naiziwa nitafika ku secondary school naloledwa ku secondary school mazovala zina simapisira chifukwa nimatenga matrousers abambo anga kukangokonzesa kuti ndizivala chifukwa cha umphawi ndiye chimene ndimachita ndimanena kuti chimene chingani chose ku umphawi uku ndikuphunzira ndiye mwamwe ndili ku ADRA napanga enroll ndikutenga bachelor's degree ndikukatenga first masters ndikutenga so masters yachiwiri pakali pano ndamaliza PhD kwangu kuti ndimalizise kwenikweni moti posera patiziti Dr. Manganya mulungu si Dr. Manganya nyaso mulungu akalola munthu ovala makabudula awiri kufika mpaka na pa Dr. mulungu akalola tiunyeza ndi Michael Manganya Usi mu Cruise 5 yati ya lero special edition. What about Cruise 5 imoneka nyonchi? Yeah, this is a special edition because we've got a special guest. Nyimbo mavera? Kwambiri. Nyimbo za mtundu wanji. Kodi maimbaso? Kapene makhaza ngo. Kuimba kuja ndimayimba chifukwa choti nakuti nakhala kuthezo 1 month. Kovinidwa. 1 month. 1 month? Ndikumene kuja timatibulidwa mamawa, tibulidwa mazulo. Kawiri kutibulidwa kawiri kuthezoko. Ndiyeno timaphunzisidwa kuyimba nyimbo. Nyimbo jakayimbidwa tanthauzo lake. Nyimbo kuyimbidwa tanthauzo lake. Ndiye kuyimba namba ukukonda ndiri kumene koko chingakhale ineyo ndimaona ngati talent yanga siyo imba iya. Nyimbo zimene mavera nyimbo zanji? Mukati mwafatsa kuti panopo tapanga zinazo koma panopo uyo wimbo yamandisangalatsa kapena chamba ichi mandisangalatsa. Ndimakonda nyimbo za Chimalawi. Okay. Mwachisanzo za Faith Musa. Yes. Namadingo. Yes. Lawi. Yes. Nimazikonda komanso gospel Chinga Mufati Malemu. Ethelo Kamwendo. Nyimbo zimene nimazikonda. Nyimbo yamba ikhale iti. Michael Manganya Usi. Tanuza nzambiri za ntchito amene mugwira ku ADRA. Kodi mwana ADRA imachita chani? ADRA imagwira ntchito zothandiza anthu pa zachitukuko. Monga kumanga masukulu, kukumba zitsime, mipope, kupereka chakudya kwa anthu nthawi ya njala, nthawi ya ngozi kuthandiza anthu. Komanso tinali program nthawi yake timalipira anthu odwala amene sangathe kupereka ndalama ku chipatala. Timalipira. Timakhalanso ndi thandizo limene timathandiza anthu pa zitukuko zosiyanasiyana zimene iwo eni amafika nazo monga za kulima agriculture timathandiza. Ndiye mukugwira ntchito kwanga ndinalankhula ndi aboma la Denmark kunena kuti kuli bwinonso tiyambise program ya advocacy imene tiziyang'ana mmene dziko likuyendera chifukwa there is a lot of social injustice. Zambiri dziko sizikuyenda bwino. Ndiyeno anthu tikugwira nawo ntchito kugwirira ntchito ndi zambiri zimene zikuvuta sitingazite tokha chifukwa tingoto tupanga zachitukuko komano zina zibwezi zikuchitika ndi boma kwa bomalo sili kuchita mwachisanzo kuba ndalama ndiyeno zikukhala tikuthandiza kubako pamene akulephera boma apo ife tikupangapo ndiye it's not balanced. Tiye ntizilankhulaso zimene sizikuyenda bwino ndiye tinayambisa program yathu kuferanji. Oija yapa TV ndi pa radio. Penya ndisewero jabe koma sisewero jabe imene. No, ndimakhala ngati sewero koma zimene timalankhula zimakhala zinthu za serious mwachisanzo access to information bill. Sitimangotenga zinthu mwachisawawayi. Ndimapanga research kuna kuti access to information bill ndi chani. Nanga ngati sikhalapo mziko muno chita chike ndi chani. Mankhwala bedwa malawi munomo tipangepo chani. So
si sewero, otherwise boma la Denmark singapereke ndalama kuti tizingopanga sewero. Koma kwa drama khalako thaita Ndipo ndikusiya musi na fani bali zimene mazifuza kuti simuchokako kwa yeah, in fact nakasazika kwa president wa ADRA International amene amayang'anira maiko 137 nakasazika so ADRA Africa komanso ku ADRA Malawi ndiyeno ndemupita kuti anandipempha kuti ndidikire pang'ono koma kusazika kunauza kuti ndagwira ntchito I can be working as a consultant kuti ena amene aphunzitsa ntchitowa abwerepo. Ndikupita kuti mupita kuti Mulungu akuziwa. Inunso mukudziwa. Mulungu akuziwa. Ndikamati Mulungu akuziwa ndikunena kuti ine ndikuziwa koma sina pali nthawi yoti ndinene kuti ndipita kuti. Zinthu mene zikuyendera ku Malawi kuno ngati dziko mukuziona bwanji? Nine zinthu mwina zazikulu ziwiri kumvesa chisoni zochititsa manyazi. Kumvesa chisoni chifukwa chonena kuti anthu amene anayenera kuthandiza anzawo, amene anayenera kuonesa nkhope ya Mulungu kwa anthu ovutika akulephera kupanga zimenezo. Chochititsa manyazi chonena kuti kuthekerako kulipo koma anthu akusankha kuchita kusaweruzika. Kodi chimene timalakutsa ifeyo ngati dziko ndi chani? Chifukwa ndimakamba zimene zindiyena somene kuti chifukwa chani zinthu zili imene zilili pano anthu akuti Malawi at 53 mukati muone anthu akungonena zinthu zonyoza kwambiri Malawi at 53 onani chisizi kuyenda ngati dziko chenicheni imene tikulakutsa ndi chani? What should we be doing right that we're doing wrong? You see, good leaders come from good people. Bad leaders come from bad people. Ifeyo dziko lilikuonongeka kwambiri chifukwa cha ife eni a Malawi. Ndife anthu oyipa. Ifeyo timasekerera zinthu zopusa. Okay? Timanena kuti ena mwachisanzo right now pali nkhani yonena kuti electoral reforms aja apite ku parliament. Nzokomera dziko, not an individual. Nzokomera chani? Dziko. And sanangolankhula kuti atangolota iyayi. Abanga research. They have talked to people kuona kuti what is best for this country ndi izizi. Ndekwachoka mafumu. Amfumu tu. Mfumu izule research atu iyayi. Mfumu amakhala kumuzi kapena kwawo kumawuliza milandu. Kuma wanyamuka ndikuti iyayi tifuna kaye iyayi. Zimenezo zimakokera chani? Anthu mbuyo. Chimene chiti cholakwika. The problem is inu mutalakwisa zinthu. If I say akulu, this is not the right way. Pakala anthu ena auna ngati ine mnthu oyipa fanda kuzuzulani. Ena aziti yayi ngati msamsuzule. Kumkonda munthu ndikumuuza chilungamo. Monga ndimauza anthu kuti ambiri yamaganiza kuti ndimadana ndi boma imene lilipoli. I always tell the people kuti president uya ndibe naye vuto lililonse as a person. Mulibe naye vuto? Ndipo ndikakumana naye I look straight in his eyes. Palibe so ndimachita manyazi. Even Joyce Banda. Nafuna kunimenya ku crossroads. Koma ndakumana nawo I looked straight in her eyes. Ndalibe nawo vuto. Chifukwa as I've told you kuti I come from a poor background. Ndine ndimadziwa kunena kuti zimene akumva kukomazi mwina mwache sana mvepo mbali inayi. Nduganza kuti akulu akhalisa. Akulu akhalisa. Pakufunika ndithu maganizidwe au chinyamatanso alowemo. Munimvese. Ndikapati maganizidwe chinyamata, I'm not talking about age. Okay. No. I'm not talking about age. I'm talking about looking at dziko la Malawi imene lili series 1970 tu yani. Series 1980. Ndi president aziona kuti anthu wapakali panopa si anthu a 1970 a 1980. Kale inali kalata yolemba paper. These days WhatsApp chani SMS. So even the leaders should be relevant. Azizo kuti dziko likwenda makuti. Magesi osakhala ndi magesi. That's catastrophic.
1970 chakuti magesi like this, there's going to be a different matter altogether. But now, this is zovuta kwambiri. So to me, I think anthu anena kumakana zoti izizi we don't want. Mnaonapo inyo kuti mwana even ineyo ndimati ndikachedwa kapena sina sambe ndifuna ndipite ku nyumba ndimamba kaenda suzumira mayanga alipo. Why? Ndimazoa kuti zachibwana sakufuna akandikwapula. So the impunity imene ma president amapanga zinthu. I'm not only looking at DPP. Zinamba kalekale tu. Even DPP pakapo ndikuvutika ndi mavuto enawa, not because kuti akuyamsa ndiwo, koma is cumulative. Ana kuisa ina mbuyo mo. Zachokera ku mbuyo ku. Ndiye pakali pano pa zingo ka basi ngasi it's just accumulating. Accumulating. Mbuyo mu we didn't do things right. And we're expecting pakali pano kuti everything should go right. That's not being fair also to the present government. We have been not being responsible as citizens. Kuchokera mbuyo. Atabwera abakiri. Ngati tiyangane tipange tiyangane taya bakiri zimaenda bwanji. Abwere abingu. Kuzabwera APP. Kuzabwera zonsezo. Primary school. Free primary school. Is that free primary school? Kayatu. Free primary school. Is it a free primary school? Kayatu. Kodi si free primary school. Amati free primary school. Kuma is it free? Ana school wapita ku school. Kuphunzira ambiri they are not being employed. Makampani alipo nthawi yakamuso. Anagusa CDPP pia. Makampani amene amagulisa domenya anagusa CDPP. But all of us were so excited in euphoric. Oh yeah, democracy. Anapita makampani. Things started biting. Mavuto onse aja angopita abe mpaka na lero. So tikafuna kuti ndizisinthe. Let's not just focus pa DPP. Tiyangane kuchokera mbuyo. How have we as Malawians misbehaved? Ndipo sana chisanzo right now at DPP mavuto alipo. Yes. Pamene pali mavuto at DPP like this. What are people saying? Bola chipani chosusa jirani kodi. Chilowe. Now, that's dangerous. What you do is just DPP si kuenda bwino. Chipani chosusa chibwere chiti. Ndiye muchiyambe kuchiyang'ana nani nakuti galu mmambaya akatemera wachiwewe asanabe chiwewe. Akamba chiwewe songo mtemere tu ya. Ndiye kuti chani? Amene asali mboma waunika kwambiri. Mwina so kuposa amene ali mboma. Nangasafuna ule mboma. I mean, umamuza mwana wako, be careful, dijibwenzi, not the husband. Oye, faka ngoro kwatiwa basira mene. You don't advise your daughter kuti kwa mwana wanga, mamuna wako. Mamuna wako. Uzimana kado lake leo. Wamkwatira kale. Too late. Umamuza pa chibwenzi, be careful, wasina kukwatira uyuyu. Umuyangane buno bwino. So you ask questions ama bembera. Wao ndikuti. Amakhala bwanji kwawo. But Amalawi amakhala so excited kungoti abola opposition alowe. Alowe basi. Alowe. Iya ndi chibwenzi tichiyangane buno chibwenzi ichi. Chikutani. That's why we get mispeak. Tima tutumuka. Joyce Panda. Ingobera DPP. Yo mayo DPP cha. Sitina muyangane buno. Tali chibwenzi kuma we so excited achoke Joyce Panda. We iya abwere winner. Cool down. Komando chimene ndimanena ine. Ndimanena kuti tayesetsa kusintha zipani. Chifukwa sikuti lankhandi chipani chimodzi yani. MCP 30 plus years and then panadzabwera UDF and then panadzabwera DPP and then PP panowe pa DPP komano moneko petu kungozungulira pamodzimodzi siri kupita patsogolo vuto ndi chiyani munamona munthu akamazungulira akapaka chizunguliro amatani akamangozungulira amagwa akagwa mazungulira songati amamba kuyenda ndetazungulira tukugwa timu tigwekaye tagwa kuti tagwa kale mesa takazungulira ari kuti kenako tizungulira kenako tidzagwe tagwa right now people are saying kuti tipange chani chifukwa now is biting menda khala panopo I'm comfortable kuti ambe kumva kupeteka pamuna ndani ngamba kusuntha bwanji dziko lino ndimakhulupirira kuti president ali maudindo awiri one sogolera anthu achi mzikomo kumuzi wa Mulungu. The second one, should create an environment where these people should know God and be a blessing to one another. Chura president mene? Chura president. Not ya busa. Iya. Tikamati president iyeyo alingati head aziyang'ana ma stakeholders ndinda mipingo. Mipingo chito ndi chani. Ineyo ndi inu yotapita ku school. Yes.
ineyo ngati ndalama zimene ndimalandira ndimangodya ndekha mbuyo mu anandilipira sukulu andosiyana sindikuwaziwa. If I don't pay fees kwa anthu amene sindikuwaziwanso ine otembereredwa. You get my point? Chifukwa chonena kuti ukakhala pansi uziziwa kunena kuti lero ndilipo mawa ndifa. Munthu amangopita anthu akumwalira akuluakulu atasiya ndalama zambiri ku bank mamiliyoni wapita munthu olo munthu khale millionaire. One time ndimazifunsa ndekha ndili ku England ndikuti koma panopo azungu kauka ndipo ndekha yes zakudya taona nimamboganza zo watu kumulanje koma ntamaliza ndikupanga zimene zozo. One, I didn't grow any taller. Pakapanga apa nasala pamuzi mwepo mphuno yomweyo mapazi awiri omwewo. There was nothing that was added. Kungodya basi ndine munthu basi ungakhali mabiliyoni ungatani sukhani nkhope ziwiri nkhope imodzi sukhali magama pawiri olo sungagona mabedi awiri bedi imodzi sungagona magamu awiri nthawi imodzi. So chuma chi ndichofunikira koma chumacho ndi chuma when you help other people. amene nderu mlendo wathu mu program ya lero ya Cruise 5 program ya padera ya Cruise 5 tikucheza ndi Michael Manganya Usi akuti amakonda nyimbo za ku Malawi. Timvere ku nyimbo ina timvere nyimbo yanji timvere pakali pano ya Ethro Ndala ineyo nakazikisa kubandi kazikisa munakazikitsa panopo salu munadinda za chipani zoona amene zapota anthu amalankhula zinthu zimene auna ndikuganizira. Ma t-shirt ndili nawo, okay, ma caps ndili nawo, nsalu ndili nazo zambiri. Kuma pa nsalu padindidwa chani? Padindidwa wodya zache alibe mulandu, zipewanso odya zake alibe mulandu, ma t-shirt odya zache alibe mulandu. That's a development philosophy. Odya zache alibe mulandu. Amene akononga boma ambiri watu saja zawo tu yayi. Sadia zawo waba uyuza chamuona yoto waba kandi ulaso ndikulu. Kumaso mene aba corruption muja aini milandu. Amalawi ambiri tindule suvana. Tukona anthu ambiri akumapempha. Philosophy mene yokunena kuti we want a Malawi where the youth and alliance azigwira ntchito. Osamangotenga zinthu ngongole. Tini ngongole anyamata tupasa ni ngongole. Ngongole amaitanira. Ngongole munaimva ngongole ikuitaniridwa ngongole. Bwerana chakaza tupasa ni ngongole. Mesa kumakhala kwadziwitsa anthu pali mwayi. Ngongole oitanidwa ndi opya. Bwera ndipase ni ngongole. Inu sumuna lipempe ndipase ni ngongole. Iwo chaganizisa kuti ina ndipase ngongole. Ndifuna muzipanga business. I'm telling you, ndifuna pase ngongole, ndifuna muzipanga business. That's what good. Inuyo mu the brain. We should build your capacity. Kuti inuyo malata muzigula inu muzikapasa agogo wanu. Osa ndigule ne malata iya. Muzija zanu that you can make an independent a decision. So ine ndikukana zote anthu azipasidwa zinthu kumalandira zinthu ndiye odya zache alibe mulandu. Mungoti philosophy. Ndiye imene chimambira chipanicho cha Ndalemo. Ngati chimambira chipani mandale chimamba choncho ine sindinga kususeni koma ndikamba zalero. Masomphenya anu ndi otani odya zache amatani zikathera pati zimene zizi 5 or 10 years from now. Kumene takathera kuti kaona komweko. Ndeku Ndaleko kumeneko. Nangasima atuza ndinu ndikususeni ngati. Ndiye pa salu pamene pomayikapo nkhope ya munthu kapena ndi philosophy. Muzayiona saluyo. Pali nkhope. Ndikuti muzayiona. Nsaluyo ilipo. Mungana ndiuza atu. Kuna kuti ubweresa nsaluyo. Ya odya zache. Odya zache alibe mulandu. Ndipo so salu imeneyo azimayi avala nsanje tukaronga. Ma t-shirt so chimozimozi, ma caps chimozimozi. Avala odya zache alibe mulandu. Si chipani yayi. Ndama zimene zichokera kuti. Ndagwira ntchito kwa adra zaka zokwana zingati 20 chakuti. And I've been the highest paid person mwadramo because ndali manager, programs director,
deputy country director and acting country director komanso ndaenda maiko osiyanasiyana ndinazi zanga ndiponso ndimanena kuti akabwera aja mati ndamazitenga kuti ndikakwambangira print o bank kuti atenda ku bank yakuti kuti mukafufuze chifukwa imene ufuze manje kuti why would someone invest in a philosophy like that? Well, I can invest in that philosophy because I strongly believe that that's the only way Malawi can be transformed. Aye. Nakasema ndifunza ndugu yake? Yeah, ndikututsa mwe munenazo. Okay. Salu ipanga transform bwanyi. Since kwa kazungu kanikazo zoti ma handout, ma chanchani, it's the same. No, it's not. Inu mukapita kusukulu ndikakupasa ni buku. Kuti muerenge. Ni salu zasiyana? Kodi saluyo pali message. Mafuna dinde mabuku ndiapasa anthu. Message yanga ndadinda pa salu, ena adinda pa buku. Ndiye mafuna ni salu message yanga ndinde pa buku. Anthu akumudzi ndiapase buku. Kuti oja zacha libe mulandu awerenga. Azivala odia zacha libe mulandu aziwerenga. Chifukwa sizimukwanira aliyense. Koma kwampasa buku likhala nyumba. Akavala nsalu aziyenda. Ndiye kubwera 2019 tukutsogolo. Ndiye oja zacha libe mulandu ndi 2019 muzona bwanyi. Inuyo chimene mufuna kuonacho pempherani ndi muchione. Chimene mufuna kuchionacho pa 2019 pempherani kuti muchione. Chifukwa si kwa munthutu. Ngati Mulungu sanakuloze chingali ungafune manga. Ine ndimauza anthu kuti nkanafuna udindo ma president ambiri andiyitana tabwera kuno tikupasa udindo uwu timati no ma president amakuyitana azipani tabwera kuno pali mayu mkhale udindo uwu mkhale udindo utana kuti yazikomo I can do that koma I don't want any pay musandipase gali moto nothing ndipanga ine if right now alipo pena ndizikira. So udindo boma ileyo I'm not desperate about it. Ngena how much sounds kuti zinthu za synth everything is okay. Sidinga mazulu nzuzula yani. Kumaso audience ajalibe mulandu is a philosophy that any right minded person should love. Munga inuyo mudia zanu muni mulandu. Inuyo mudia zanu muni mulandu. Muntu kauti olovale uchene maka ukaindi gali moto kupangatiza ngongole ukamagona suma kandi maganizo uli mulandu umazimanga weka before you are arrested. So ndikufuna kuti anthu musiyangana nyamata ambiri aphunzira ambiri kuma they doing nothing mwana umtown upita kuti andingoyenda the person mayake bambo yake apanga invest a lot of money mwaye utaphunzire but at the end of the day angokhala pansi. I don't want to see that for Malawi. Pana nthawi inake mapanga ma public lecture. Zinapita kuti zimene zija. Sizinathe ndipo zikubwera. Mazatenga nthawi. Chifukwa chona kuti munthu ne ndimayitendo maiko osiyanasiyana ukagwira ntchito. Okay. Ndifanya zimene zozo ndimasowa ndikupezeka koma sindimasazika. Okay. Mmango inyamuka ukagwira ntchito zimenezo osaluza dziko kuti andatuluka ndikapanga zakuti. Anthu kumata amwene ali muno kuzoti munthu akagwira ntchito zino. Koma ndaona kwa lecture imodzi ku Crossroads ku Lilongwe. Nthawi imene ikulula muliro wa Dr. Joyce Banda. Sina tebu inotu yani. Kunavuta kwambiri. Zinakhala bwanji. Napita kwa President Joyce Banda. Tinakumana kusanjika. Okay. Yalipo awiri. Ndi president yo. Njeno nauza kuti ndikumva kuti mukuba. Ndikumva kuti boma lanu li mukuba. Namfu twakuza ndani. Adayezo kumveka. Ndiye pereka vision yawo. Ndimagwiza nawo kwambiri. Sana ndipange chipongwe analankhula bwino kwambiri fotokoza bwino kuti zikambira kazi kuchitika ile sizo kundikhuza nakambira bwino amandipanga achimweni mapanga asisi then ineyo namba nani sokuvuka fukufuku wanga kuona kuti anthu atobawa ndiyeno nani naso kuti inetu sinzapanga chinthu osapanga advertise
ngapanga advertise vita crossroads ndikakamba zako kuti yes usadza chisisi ya ai everybody knew, even you also amamva kuti akupita tuku and the topic is this. Then now uziro kuti akakumenya ngati akanimenya ndipita komweko. So mmene nakhala muja ndimalankhula madziwa kuti munomo mwalo wa maliongo kuti akuti atimenye koma ine sima upakufatu. When I believe in something I don't fear death. Chifukwa dziko lino pali anthu amene that cannot fight for themselves. Ndi anthu ona kuti amangoti ife tidye tife. Now God has allowed me, a person from that poor background, mnati muone background yanga ndi imene ndafikira pakale panopo ndi manena kuna kuti why has God allowed me to go through this trade nguzafika panopo. Is it just Michael Usi azivala matai basi maina magali moto kumanjoya? I don't think so. I think God wants me to do something. Okay. I should be a blessing to my fellow Malawians at whatever level. That's why ndimalankhula. Ndiye kulekcha kucha anayamba mafunso atafunsa funso yes ndaliyankha ndiye kuti ndazafunsa funso ndazowa kuti lijasi funso iya afuna ayambepo fika pali mafunso ena ukafunsidwa samayankhe. Atafunsa funso munaona sinaliyankhe fana kuti kodi ngati kuli kuba ayamba ndi ano ndiye ndangumuyang'ana ndiye ananyamuka ndikumabwera. Anakwera pa stage page moti andimenye analanda microphone sana ndimenye anadziwa atalowa muholo muja somebody told them kuti musayerekeze kummenya akanafa bwa mungondimva akanafa akanaphedwa kutona kuti zimene malankhula zija siza inetu. Munali anthu mmene mujamo amene anabwera kuti amvere. Suti kana atuma kuti iphani munthu uyu. Koma akanaputa anthu. 3 of them anagwidwa atu. It's me that pleaded in that usabake chipongwe asiye. And mnaona anandiperekeza nda police itu. Yes. Over 28. I was there. Yeah? Anandiperekeza police anachokera kuti. I didn't hire them. Napanga hire only 6. Is easy mnaona kuti when God starts to move munhu kangamba kuyenda ukayima kusogola kuphwanya koma malekcha anathera pompa aja sana iya sina kapangaso kuje kublanda kuti ali ndi ambu yawo ndakapanga kuti ali ndi ambu yawo yoti chani ali ndi ambu yawo ndani ali ndi ambu yawo napereka chisonzo kuti abakha amasewelesa mazi kuntunda uko ndi anthu amwe mazi oyipa kunoko kumasegula kumafa. The people said mazi akunongeka wanthu achali kuti akunonga ndani. They went upstream kupeza kuti kuli abaka then nakuti abaka wononga awawo ndi mwini mudziyo anangophala kaka 3 7 kwasiya kuma unonga bebazi nakabwa mpoti akunonga alo iyayi anangoti yasiyeni abaka ina ndi yawo abaka wale ndambo yawo ayi ndambo yawo abakawo asiyidwawo ena kumangidwa kulwa mundende kashigeti iyayi wabacha kuti ena iyayi kuti zungulizunguli nkhani ayi ndi ambu yawo. We're in Cruise 5 and our guest today is Michael Manganya Usi. I've got a set of questions that I'd like to ask you and you can only answer yes or no. First, you have to just tell us your full name. Tell us your full name. My name is Michael Usi. Do you have any tattoos? Not at all. Do you have any piercings? Not at all. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Yes. Have you ever cried over someone? Yes. Have you ever killed a chicken? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? No. Have you donated blood? Yes. Have you ever smoked weed? No. Have you ever drunk alcohol? No. Have you broken someone's heart? No. Have you had a crush on someone? Yes. Have you ever accepted a bribe? No. Have you ever turned down a bribe? Yes. Do you have presidential ambitions? I don't know. Are you contesting in 2019? I don't know. I guess we end it there. Tikatera maliza program yathu ya Cruise 5 imene macheza ndi Michael Manganya Usi takamba zambiri koma sipangali phe unenako mawu otsiriza. Mawu anga otsiriza ndoti
ndikuwafunira amalawi onse zabwino kuti mulungu atidalise dziko lathu likhale lokoma kukhalamo komanso tikondane wina ndi mnzake.